Diolch yn newyddio. Diolch yn y dynwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dyfron. Ni'n cyflwyno'n hoedfa eithofal, tyrd i'n plid tywallt y lan ysbryd arnom. Ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth, ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. I ni yn croesawu ar gyfer ein hoedfa heddi, ein pregethwr gwadd, Mr Geraint Jones o Trefor. Bydd yn cwrdd gweddi misol cael ei gynnal nos Iau yma sy'n dod am hanner awr 7 yn y neuadd. A fydd hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Os dymunwch i gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Gydewch ni nawr gan i Emynau 45. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. 45 gen i sefyll i'w chanu. Byddai'n darlleniad o'r Actau, y 12fed benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Actau penod 12 a'r adnod gyntaf. Ac ynghylch y pryd hwnnw, yr ystynodd Herod frenin ei ddwylo i ddrygu rhai o'r eglwys ac efe aladdodd Iago brawd Ioan a'r cleddyf, a phan welodd fod yn dda gan yr Iddewon hynny, efe ychwanegodd ddala 4 hefyd, a dyddiau'r barw croew ydoedd hi. Yr hwn wedi ei ddal a roddes efe yng Ngharchar ac a'i traddododd at 4 pedwariaid o filwyr i'w gadw gan ewyllysio ar ôl y Pasg ei ddwyn ef allan at y bobl. Felly 4 a gadwyd yn y carchar, eith yr gweddi ddyfal a wneithbwyd gan yr eglwys at Dduw drosto ef. A phan oedd Herod a'i fryd ar ei ddwyn ef allan, y nos honno, roedd 4 yn cysgu rhwng 2 filwr wedi rwymo a 2 gadwyn, a'r ceidwaid o flaen y drws oeddynt yn cadw y carchar, yn gweld angel yr arglwydd y safodd gerllaw, a goleini a ddisgleiriodd yn y carchar, ac efe a drawodd ystlys 4 ac a cyfododd ef gan ddywedyd cyfod yn fuan, a'i gadwyni ef a serthiasant oddi wrth ei ddwylo. A dywedodd yr angel wrtho, ymregysa, rhwym dy sandalau,
ac felly y gwnaeth e fe, yna dywedodd bwrw dy wisg amdanat a chanlyn fi. Ac e fe aeth allan ac e canlynodd ef, ac ni wybu mae gwir oedd y peth a wneithyd gan yr angel, eithyr yr oedd yn tybied mae gweledigedd yr oedd. Ac wedi myned ohonynt heblaw y gyntaf a'r ail wyliadwriaeth, hwy a ddeithant i'r porth heiar, yr hwn sydd yn arwain i'r ddinas, yr hwn am ymagorodd iddynt o'i waith ei hun, ac wedi myned allan, hwy a eithant ar hyd un heol, ac yn ebrwydd yr angel aeth ymaith oddi wrtho, a Ffedr wedi dyfod ato ei hun, a ddywedodd, yn awr y gwn yn wir anfon o'r arglwydd ei angel, am gwared i allan o law Herod, ac oddi wrth holl ddisgwyliad pobl yr Iddewon. Ac wedi iddo gymryd pwyll, ne fe addaeth i dŷ Mair mam Ioan, yr hwn oedd a'i gyfenw Marc, lle yr oedd llawer wedi ymgasglu ac yn gweddio, ac fel yr oedd Pedr yn curo drws y porth, morwn a ddaeth i ymwrando a'i henw Rhode. A phan adnabu hi lais Pedr, nid agorodd hi y porth gan lawenydd, eithyr hi aredodd i mewn ac afynegodd fod Pedr yn sefyll o flaen y porth. Hwythau a ddywedasant wrthi, yr wyt ti'n yn fydy. Hithau a deirodd, mae felly yr oedd, eithyr hwy a ddywedasant, ei angel efydiw. A Ffedr a barhaodd yn curo ac wedi iddynt agori, hwy a'i gwelsant ef ac a synasant. Ac e fe amneidiodd arnynt a llaw i Dewi, ac a droddodd iddynt pa wedd y dysgau'r arglwydd ef allan o'r carchar, ac e fe a ddywedodd, mynegwch y pethau hyn i ago, ac i'r brodyr, ac e fe a ymadawodd, ac a aeth i le arall. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod yma i'r di i geisio dy wyneb. I ni'n diolch ein bod yn gallu dod gydag hyder, gan ein bod yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch o Dduw ein bod yn dod fel dy blant, fel rhai sydd yn gallu dy alw yn dadnefol, ac hyn oll oherwydd i fuddo dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, iddo ddod i'r byd yma ac iddo agor y ffordd, darparu'r ffordd, i fod nawr yn bosib i ni ddod ata ti, wedi'n gorchuddio'n llwyr a'i gyfiawnder ef, wedi'n golchi'n wynach na'r eira yn ei waed ef. Ac felly o Dduw, wrth i'r un drwg ddod a ceisio sibrwd am heion, peri ofnau i godi yn ein cylonau ac i atgoffa ni o'r hyn i ni a'r hyn i ni wedi ddweud neu wneud, ac eto Dduw i ni'n gallu edrych tuag at ti, dyrchafu'n llygau tuag at y mynyddoedd, i ni'n gallu codi'n golwg tuag at fryn Calfaria, ac yn gallu ateb yr un drwg yn ôl, fod yr arglwydd Iesu Grist wedi gosbi yn ein lle ni, ei fod e wedi cyflawni yr holl gyfraith yn ein lle ni, a fod yn fodlon a'i fywyd a'i aberth. Ac felly o Dduw i ni yn diolch bod y fath ffordd wedi hagor. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio, y bydde ti'n nerthu ni fod yr hyn dylsen ni fod, o feddwl yr hyn i ni'n proffesu sydd yn wir amdano ni, ein bod ni wedi derbyn maddeuant pechodau a bywyd tragwyddol. Ac felly o Dduw, ti ddyle fod yn bob peth i ni. Ac o'n gweddio bydde ti yn ein nerthu ni nawr i dy geisio di, i dy addoli di mewn ffordd sydd yn gywir ac yn iawn. Ond y bydd yn dod o'n calonau, y bydd na rhyw dan yn llosgi oddi fewn yn ystod yr oedfa, bydd pob un yn gallu tystio, dy fod ti wedi dod lawr i'n plith, dy fod wedi tywallt ysbryd arno, a bod yna waith nerthol yn digwydd yma yn ein plith ni ac ar hyd a lled o wlad, y bydd na rai fydd yn ymuno ar y we yn ymwybodol, dy fod wedi dod lawr i'n plith. Ac y byddi di yn cyffwrdd ag eraill sydd yn gwrando hefyd. I ni yn gweddio o Dduw, y byddi di yn gwneud y pethau mawr yma o Dduw. Does dim ateb, ond i bai ti ddod. Os nad wyt ti yn dod ac yn dychwelyd i'n plith, os nad wyt ti yn mynd i dywallt y lan ysbryd, ac yn siglo'r wlad yma, ac yn ein siglo ni o Dduw fel dy blant, i'n deffro ni o'n trwmgwsg, lle byddwn ni yn dod i alw ar denw. I ni yn meddwl am y cwrgweddi nos Iau, ac o Dduw yn tristau yn nifer mor fach mewn dinas mor fawr. Cyn lleod o Gymru sydd ag awydd i ddod i alw ar denw, ac eto o Dduw mor fach ein niferoedd. Os wyt ti yno wyt ti'n gallu gwneud pethau mawr. Ac felly ni yn gweddio, bydde di yn rhoi y gweddiau i ni i'w gofyn. Y byddwn ni yn cael blas ar beth i'w brwydro mewn gweddi. Y byddwn ni yn pledio ath y di
nawr yn ystod y dydd, yn ystod yr oedfa hon, a thrwy gydol dy ddydd, ac yn y dyddiau sy'n dod, ac yna nos iau, yn y neuad, y byddi di yn dod lawr i'n plith eto, ac y byddi di'n ein harwen ni, ac y byddi di yn rhoi dy gweddiau, ac o Dduw, y byddi di'n ateb ein gweddiau gan mai ti sydd wedi'i rhoi nhw. Ac y bydd y ffydd hynny'n cael ei rhoi i ni, ddisgwyl ac i edrych ac i chwilio am yr atebion. Felly o Dduw, tyrd i'n plith. Bendithio ni nawr, i ni yn gofyn i ti'n cadw'r un drwg i ffwrdd. Ac y byddi di'n nerthu ni i daddoli di drwy gydol yr oedfa. Y byddi di'n nerthu dy was wrth iddo gyhoeddi dy air. Tywalt y lan ysbryd arno ef ac arnom ni hefyd. Tyrd i'n plith, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gan ni Emyn Rhif 127, newyddion braf a ddaeth un bro hwy heiddent gael ei dwyn ar go. 127 gen i sefyll i'w chanu.
Wel, prawn da bawb a chroeso i'r oedfa wrth gwrs a chroeso i wrando ar ei fengil ca dras ein haglwydd Iesu Grist. Ac mae'r testyn prawn ma i'w gael yn llyfr yr Actau yn y benod glwswch ar y dechrau 12 benod. A dwi wedi dewis yr adnod, yr wythfed adnod, neu'r rhan ohoni. Syml iawn ac mae'n cyd-fynd ar ei glywyd yn y weddi rwan a hefyd o gofio bod na gyfarfodydd gweddi yn dal i gael ei cynnal yng Nghymru dros i'r arglwydd yn weld â ni. A dywedodd yr angel wrtho, bwrw dy wisg amdanat a chanlyn fi. Bwrw dy wisg amdanat a chanlyn fi. Rwan mae erlyd a dioddefaint yn rhan amlwg ydy o fywyd eglwys Gristnogol, yr eglwys Gristnogol o'i chychwyn cyntaf un, rhwng 2000 ta rhyw 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ers hynny, mae'n parhau heddiw yn wir fel mewn llawer o wledydd eraill ledled byd. Ac ia, yng Nghymru y Soaeth, mae yna erlyd hefyd. Ac mae o fath gwahanol, mae'n berffaith wir, ond erlyd ydi os eich hynny. Yr anwybyddu mawr yma, y gwawdio, yr ysgyrnygu danadd, y gwrthod, yr holl adfoesoldeb, yr holl dwyll ydyn ni'n ei weld, ac enw yr arglwydd Iesu Grist yn ddim na mynd rheg ynghyd â holl bechod a phechoda ein hil. Rwan, fel y clywyd yn y darlleniad yna o benod 12 o lyfr yr Actau, gyda'r eglwys fora yn ei babandod, roedd erlyd yn doedd yn amlwg yn ei bywyd hitha hefyd. Ar ddydd y Pentecost yn Jerusalem, mae'r eglwys newydd anedig fechan yn ymguddio yn dydyn, rhag ofn yr Iddewon. A da ni'n cael hanes Merthydod Steffan a charcharu rhai o'r apostolion a llawer i beth arall hefyd. Yna, da ni'n cael yn fama lladd Iago a'r cleddyf a charchariad Seimon Pedr gyda'r bwriad o'i ladd yn ta. Ac mae'r Acta yn llawn o'r peth. Yr hyn sy'n drist ac yn rhyfeddol yn wir ydy, mae'r erludwyr bron iawn yn ddieithriad ydy pobl grefyddol yr oes. Pobl sy'n honni i bod nhw'n addoli Duw Jehova. A hyd yn oed, dros y canrifoedd, pobl sydd yn honni i bod nhw yn addoli ac yn arfel Iesu Grist. Rwan, mae ei weld yn hynny, trwy holl ganrifoedd cred, o'r Phariseaid Iddewig yn Israel gynt i rai o grefyddwyr modern ein Cymru ni. Pobl sydd yn y bon yn casau yr efengil, y ffydd a roddwyd unwaith i'r saint, ac a geir yn y Beibl, yng ngair anffeiledig Duw ei hun, yr efengil yma, sydd yn pwysleisio fod pawb yn bechaduriaid, fod pob un ohona ni yn cyflwr naturiol, yn feirw mewn camweddau, yn llwyr lygredig ac yn llwyr golledig, a bod yn rhaid i ni gael y geni drachefn o'r ysbryd ac nid o'n gweithredoedd ein hunain cyn y cawni etifeddu bywyd tragwyddol. Hwna'n ddealladwy. Ac mae trwy Iesu Grist yn unig y mae ac y ceir faddeuant pechoda. A hynny am iddo fo dderbyn cos bytad ar yn pechod ni ar noi hun ar fryn Calferia a chynnig i bawb ac redant ynddo fywyd tragwyddol trwy i aberth a iawn ddigonol. Rwan mae gwrthwynebiad i'r efengil yn Cymru ni yn fwy o lawer, coeliwch fi, nag yr ydyn ni yn ei dybio. Does dim byd mewn gwirionedd wedi newid ers dyddiau yr eglwys fore. Yn syml, mewn anwiredd, rhaid ni gofio hyn trwy'r adag, a dyma'r negas nad ydy pobl ddim yn ei hoffi, un ohonyn nhw beth bynnag. Mewn anwiredd yn lluniwyd, mewn pechod y beichiogodd fy mam arnaf. A wyddwch chi mae'r clefyd, ydy,
yn oesol, y glefyd yna yn oesol, yn glefyd hyd farwolaeth. Ia, mae'r wolaeth dragwyddol, mae o yn ein gwaed ni. Yr un ydy'r casineb, ond cofiwch, da chi, yr un ydy'r gwaredwr yn ogystal. Ac yn y benod yma o lyfr yr Actau, mae hyn tydi mor amlwg yn gweithredodd a meddylfryd y brenin Herod. Yn adnodau 21 a 22, ymhellach ymlaen yn y benod, da ni yn cael y dyn yma cael ei ddarlunio fel un sydd yn y bôn isio bod yn dduw i hun, yn dduw i hun. Herod wedi gwisgo dillad brenhinol a eisteddodd ar orsedd fainc ac areithiodd wrthynt a'r bobl ar oes floedd lleferydd Duw, nid dyn y Duw. Lleferydd Duw, nid dyn y Duw. A dyna oedd dymuniad Herod. Fel y buodd o mewn gwirionadd, yn dymuniad i adda cyn y cwymp, a phob un o honna nina wedi etifeddu hwnna gydol hanes. A dyna di awydd pechadur, ynde? Annibyniaeth oddi wrth ddiw, popeth yn ei nerth ac yn ei ddaioni ei hun, i werthodd ei hun, na nhw, hunanoldeb, balchder, rhagrith, cenfigen, mae drau hesu nhw, a'i henwi nhw i gyd y gallwn a rhagor. Hynny ydy y pethau yma yn llywodraethu ein bywyd ni. Newn anwiredd Cynhaliwyd. Rwan mae bloedd y bobl, lleferydd Duw neu dyn y Duw, yn plesio Herod i'r dim. Plesio Herod i'r dim. Dyna ei freuddwyd o. A dyna, dwi dod yn ôl eto ta ni, dyna'n breuddwyd nina ddynoliaeth erioed yn ein natur lygredig. A dyna mewn gwirionadd, pan bod cyflwr ein byd ni heddiw, dos am cheswm arall, dyna pan bod cyflwr ein byd ni heddiw, mor drychu nebys ac mor greulon. Pawb a bechasant, ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Ac yn felly'n wir oedd Herod ynta. Roedd yr Iddewon wedi mwynhau gweld lladd Iago a'r cleddyf. A dyma i chi be oedd adloniant pur iddyn nhw. Gweld hyn oll, digon o waed, oedd hefyd yn sbort ardderchog. Ac efe aladdodd Iago, brawd Ioan a'r cleddyf, a phan welodd fod yn dda gan yr Iddewon hynny, efe achwanegodd ddala Pedr hefyd. I ddalo hynny gyda'r bwriad, wrth gwrs, oedd ddienyddio ynta yn ogystal. A dyma ddod at ein tri phen, y praw yma. Tri charchariad gwahanol, ond gydag undod a pherthnasedd rhyfeddol yn perthyn iddyn nhw. O rwan y gyntaf, ac ein glwsoch chi yn y darllediad, carchariad Seimon Pedr, arweinydd amlwg yr Eglwys Fore. Ac mae'r hanes yma yn y 12fed benod o lyfr yr Actau. Y cam cyntaf cyn dienyddio Pedr oedd i fwrw i garchar a sicrhau nad oedd unrhyw fodd yn y byd iddo allu dianc ac y byddai sioe drannoeth y dienyddio yn sioe rhoi gwledd o adloniant i'r miloedd. Fel yn union yn achos Iago. Mae o'n cael ei gloi rwan, Pedr, cael ei gloi mewn carchar fel petai o mewn fel corff mewn bedd. A mae Herod yn mynd ati i sicrhau i fod o'n gwbl gaeth, yn gwbl ac yn ddwbl gaeth mewn cadwynau. Mae o'n dod ag 1 ar 15 o filwyr o warchodwyr profiadol yno i morol, i sicrhau bod o'n cael ei wylio a'i rwystro rhag dianc. Mae o yn benderfynol, da chi'n gweld ydy, o ladd Pedr. Oherwydd, trwy ladd Pedr, mi fyddid hefyd yn lladd yr Eglwys Fore, yr Eglwys Fechan. O ladd i harweinydd nhw, mae'n mynd i ladd yr Eglwys hefyd. Dyna oedd o'n i dybio, wrth gwrs. A bob sôn mwyach am efengil Iesu Grist,
Roedd y cyfan ar fi'n dymchwel, unwaith ac am byth. Ond, fe wyddon ni nad dyna oedd bwriad yr anfeidrol ddew. Roedd gan yr Arglwydd, oes siwr iawn, lawer agor o waith i'r apostol arbennig yma i'w gyflawni. Gobaith Herod ar ei ddewon felly oedd lladd Cristnogaeth yn ei babandod, nid pit in the bud, ystywyd y Sais. Roeddan nhw'n ystyried y grefydd hon yn berig i'w hawdurdod yn Jerusalem ac yn Israel. Roedd Herod yn bownd o fod yn nerfus oherwydd roedd o wedi gweld eisoes â chi. Ddylanwad ar ithrol yr Efengil yn barod ar eglwys Gristnogol i nerth ar ithrol i. Roedd wedi clywed beth bynnag os dad gweld am wirthiau anhygoel yr apostolion, ymweliad chyfeddol yr ysbryd glân ar ddydd y Pentecost, y cynnydd anhygoel yn nifer y troedigaethau. Roedd eglwys Iesu Grist bellach yn carlamu yn ei blaen, yn fuddigoliaethus. Fe all hon fod yn gan iddi yr adag honno, fel mhob adag, pan mae Duw yn ymweld. Mae'r brenin ar y blaen, rymninau oll yn hyd, ni saim na dŵr na thân, o flaen ein harfog lu. Ni iawn, danganu'r lan, cael weld ein conquest yn y man. A dyma'r un gorfoledd, sylwch, ac a welwyd yn Cymru nina yn ystod diwygiadau rhyfeddol y gorffennol. Cofiwch y rybydd beth bynnag, pa fydd gwaith yr ysbryd glân ar ei fwyaf nerthol, enghraifft mewn diwygiadau crefyddol, hynny'n arbennig felly. Dyna pryd y mae'r un drwg ar ei fwyaf mileinig hefyd. Actau, 5 benod 17, a calanwyd o genfigen. A dyma ffordd mae'n gweithio, da chi weld. Mae o'n llenwi pobl o'i genfigen ei hun. Mae yna genfigen yng Nghalon Herod, oherwydd y gwirthia rhyfeddol oedd wedi cael ei cyflawni gan yr apostolion ym Mhorth Solomon, a hynny'n ddilyniant dwyfol i dywalliad yr ysbryd glân ddydd y Pentecost. Ac wedyn, be ddigwyddodd? Fe rhowd nhw yng ngharchar, fe taflwyd eu carchar, eithir ond angel yr arglwydd o hyd nos, a gorodd rysau'r carchar, ac a'i dig hwynt allan, Duw y morol am ei eglwys, Duw yn drysu'n llwyr, gynlluniau, a chynllwynion y diafol. Bellach roedd yr awdurdodau a'r diafol yn crynu yn esgidiau. Ac yma mae rhaid gofyn gyda phob difrifoldeb. Mewn difri calon wir, lle rydda ni a ni dydwch? Lle rydda ni heddiw yng Nghymru a ni? Ydy'n llywodraethwyr ni? Ydy'n cymdeithas wyrdroedig ni? Ydyn nhw'n crynu? Ydyn nhw'n gweld yr Efengil yng Nghymru yn nerthol, yn ein plith, yn fygythiad? Os rhaid gofyn? Be ydy'r gwir sefyllfa ni? Os ydyn ni bobl Iesu Grist yn credinwyr? Be ydy'r sefyllfa ni yn ein Cymru, baganaidd bresennol? Y gwir ydy fod yna ymosodiad cyfrwys iawn yn erbyn y wir Efengil a'r wir eglwys Gristnogol yng Nghymru heddiw yn warcha dieflig nad yda ni'n rhyw ymwybodol iawn ohono, gweitha modd. Allwn ni'n peidio gweld y symptoma, pethau fel diflaniad capeli, cynulleidfaoedd, gweinidogion, aelodau oedfaon, ysgolion syl ac ati, cyrfa gweddi'n arbennig, parch i Dduw ac i air Dduw, a parch i enw Iesu Grist. Canlyniad, cofiwch, symptomau clefyd ydy y pethau yna. Mae'r gwarchau ei hun, mae o'n rhywbeth llawer iawn dyfnach. A'i nodweddion o, wel, maen nhw'n arswydus yn tydyn. Caledwch ein pobol ni, hunan gyfiawnder, a hunanoldeb ein pobol ni, a newioldeb
ac adfoesoldeb, powld, yn chemp ym mhob haen o'n cymdeithas. Chai beth ydi ein, difaterwch llwyr ynglyn â chyflwr i heneidiau a'i tynged ragwyddo, ac anrhediniaeth chonc yn ian chodresyn ddigywilydd trwy'n gwlad. Y dyn yn gyfrifol am ei dynged ei hun. Dyna'r syniad, a'ch weld. Dyna'r syniad Herod. Dyna'r syniad yr iddew. Mewn gair, does na ddim Duw. Holl gymdeithas a'n llywodraethwyr bellach di troi yn gwbl seciwlar a di-dduw, wedi gwrthod y goleini a gwirionedd, a thrwy hynny wedi diosg yr hen foesoldeb a gwerthau gwag Cristnogol gan greu rhyw fyd chithiol, ffantasiol, di-gymdeithas yn llac ei foesa, yn llawn drygioni a ffydredd a hunanoldeb. Dyna byd ni, a mae'r peth mor amlwg yn tydi, a hael canol dydd yn Cymru druenus. Ia, a'i phrif ddinas hefyd, sydd yr un mor druenus, fel y gwyddoch chi dwi'n siŵr. A gweddillion ein Cristnogaeth, beth am rheini, y gweddillion? Wel, mae yna ryw ddryswch mawr y meddyliau ein cynulleidfaoedd bychain ni yng Nghymru. Y cynulleidfaoedd bychain yma sy'n heneiddio ac yn crebachu yn barhaus. Ynglyn â beth yn union yw'r Efengyl. Mae yna gymaint o bregethu, beth swn i'n alw'n rhywbeth ynddo, ydy bod ers degawda yn wir, ers degawda. Yr Efengyl arall, ystywed yr Apostol Paul, yr hon i Duw Efengyl. Ia, mae'n pwyon bregethwyr honedig, gwirdroi'r gair i fod yn rhyw gandiflos di-dramgwydd a'n pilpida yn pedlera barn dyn yn lle llais Duw yn yr ysgythyr. Y Beibl yn ddim byd ond crair hynafol, cyntefig a marw, yn wrthodedig ac enw Iesu Grist dan gapl gan wreng a bonedd fel ei gilydd. Dwi'n gwybod, ond dyna gwir ynddo, dyna gwir. Mae nifer y pulpida sy'n cyhoeddi'r wir Efengyl bron wedi cyrraedd y gwaelod yng Nghymru, a cyfan wedi esgor ar sefyllfa na welwyd i thebyg ers canrifoedd, yn llythrenol ers canrifoedd, os o gwbl yng ngwlad y diwygiadau. Am faint rhagor y gall gwir eglwys yr arglwydd Iesu Grist yng Nghymru, hynny sy'n ar ôl ohoni hi, faint tybad y gallu barhau a dal yr holl ymosodiadau di-drigaredd yma. A lle mae Duw yn hyn oll? Dyna'r cwestiwn sy'n cael ei ofyn, a dyna'r cwestiwn a ofynnyd hefyd yn yr eglwys ifanc yma yn Jerusalem gynt. Mae harweinydd o bellach ar fi'n gael ei ddienyddio, drannoeth a dweud y gwir, gan Herod ar Iddewon. Felly dyma ddiwedd yr eglwys Cristnogol. Dyma ddifa Cristnogaeth yn ei fabandod. Pa beth a wnawn oedd ei cri nhw? Be na ni? Beth a wnawn? A'i dilyn greddf ddynol wnaethon nhw. Yr un reddf ac y mae rhan fwyaf o eglwysi Cymru wedi ei dilyn yn hoes ni, bod matha bethau. Newid ystyron a thrawiaethau sylfaenol yr Efengyl, a throi'r gwaredwr i fod yn ddim byd ond dyn da, heddychwr, athro gwych a gweithiwr cymdeithasol, glastwreiddio'r Efengyl sy'n sôn am bechod a llwyr lygredigaeth dyn, am dduw y mab ail berson y drindod yn ymgnawdoli ac am y tad yn cosbi'r mab yn iawn am bechoda, pechaduriaid ei difeirol. O'n i dyna fydda'r peth call i wneud. O'n i dyna fydda fo. Ceisio newid popeth mwyn i gwneud yn hunain yn boblogaidd ac y ddidramgwydd gyda'r dyrfa
a chyda Herod, a gafael mewn gitar, a chanu caneuon, siwgwraidd, ungair, di-sylwedd a drymgar, a'i galw nhw'n emynau a salma. Dim byd o'r fath. Dim byd o'r fath. Felly beth yn awr i cyfynder, beth yn awr yn nanadd i hargyfwng mwyaf, be mae criw bychan o Gristionogion yn Jerusalem yn ei wneud. O, gwrandwch, y bumed adnod. Felly Pedr a gadwyd yn y carchar, eithir gweddi ddyfal a wneithpwyd gan yr eglwys at dduw drosto ef. Dim byd arall sylwer, ond gweddio. Hynny'n unig, i prif arf, i hunig arf nhw. Roedd pawb ohonyn nhw sylwch y cyd ddioddau gyda'i brodyr a'i chwiorydd yn y ffydd, wrth gwrs, gyda'i gilydd. Ac wrth gwrs y fama gyda Seimon Pedr. Ac yn yr hanes hwn, mae holl Gristionogion Jerusalem yn gweddio, sylwer, pawb, ac yn cyd ddioddau a Pedr. A gweddio ar dduw maen nhw, de? Gweddio ar dduw maen nhw, a neb arall. Ar dduw bob amser, dyna digorchymyn. Salm 100, 15 adnod, a galw arna fi yn ei trallod. Mi eith y weredaf, a thi am gogoneddi. A dyna a ddigwyddodd yn yr hanes yma. Yr hyn a gawn i'n hanes Pedr yng Ngharchar ydy'r hanes am dduw yn cadw'i air ac yn ateb gweddi. Mae o'n hanes cyffroes iawn a gorfoleddus dros ben. Pam gorfoleddus? Wel, yn syml iawn, oherwydd bod Duw ei hun yn gweithredu. Allwch chi'n gofyn am fwy, allwch chi'n disgwyl am fwy, y Duw mawr holl alluog ei hun yn gweithredu. Hon oedd noson ola Pedr ar y ddaear. Roedd ei gael ei ddienyddio tranoedd, a mae hein yn dal i weddio a gweddio a gweddio, oherwydd i bod nhw'n gwybod un peth swyddogol, sef fod gan dduw i amser penodol i hun i ateb gweddi. Penodol i hun i ymweld ac achub Seimon Pedr os mai dyna oedd ei fwriad. O dan y cyfan, cofio, o rhain yn cofio am eiriau'r weddi oedd cael ei dysgu iddyn nhw. Gweddi, da ni newydd chanu, gwneler, dy ewyllus. A hyn ydy'r wers, neu'n un wers beth bynnag. A mae'n wers rhyfeddol. Tra roedd nhw'n gweddio, roedd Duw yn gweithredu. Ac yn gwneud hynny'n gyflawn ac yn llwyr. Oherwydd, yn yr achos yma, gan dduw roedd allweddau y carchar. Yn llaw Duw a Duw yn unig, yn y pen draw mae'r cyfan. Mewn gair, nid gan angau y mae'r gair olaf. Trwy ddirgel ffyrdd mae'r aglwydd i or, yn dwyn i waith i ben. Ac mae ffordd o weithredu Duw yn, wel, yr unig gair wedi feddwl amdano ydy syfrdanol. Syfrdanol, meddyliwch mewn difri. Roedd Duw hyd yn oed cyn cymryd Pedr i'r ddalfa, eisoes ar waith y gweithredu. Sut yn ni'n meddwl? Wel, roedd o di gohirio awr y dienyddio trwy y morol fod Pedr yn cael ei arestio ar wyl y bara croew. Doedden nhw'n caniatáu dienyddio, dinesydd i ddewig, yn ystod dyddi ar wyl yma. Felly roedd hyn ddigon o amser i'r Cristnogion i ddod yn hyd a gweddio'n dair ac yn ddibaid dros Pedr. Roedd Duw hefyd eisoes yn atab gweddiau'r saint ymhell cyn i'r angel gyrraedd y carchar. Pa fyddwn ni am ball dro yn methu'n lan a syrthiau gysgu o flaen rhyw ddigwyddiad pwysig neu gilydd, yn ysgafn fyddwn ni'n cysgu, ynddo? Fel lleol beth bynnag, os o gwbl.
Troi a throsi am hydodd o'i gilydd ac yna rhyw hanner cysgu. Sut tybed y byddan ni'n cysgu peta ni yn barod i gael yn dienyddio bod atrannoedd? Fysa ni'n cysgu o gwbl? Go brin. Ond clywch yr adnod yma, chwechad adnod. Y nos honno, yr oedd Pedr yn cysgu. Cysgu? Rhwng 2 filwr. Ia, cysgu. Meddyliwch, ychydig oriau cyn cael ei ddienyddio, roedd Seimon Pedr yn cysgu. Yn cysgu'n sownd. Rhywbeth na fysa fo bydd bythau y gallu wneud ohono'i hun. Ac nid jyst cysgu chwaith, roedd yn cysgu mor drwm, mor esmwyth. Ond wyddwch chi nid cwsg gyffredin, oedd hwn i fod yn drymgwsg, ond chodd Duw i Pedr, yr hyn ma. Y Beibl yn ei alw yn dangnefedd, a hwnnw'n dangnefedd llwyr. Tangnefedd Duw, yr hwn sydd i'w chlaw pob deall. Y tangnefedd hwnnw, y mae Duw yn ei roi i rhai hynny sydd yn credu yn Iesu Grist yn unig, ac yn ei garu. Tangnefedd ydi o a roi'r yn unig gan Dduw trwy ras i rai na syddant ia, ac mae o'n rhan anotod yn tydi o'r ail enedigaeth sy'n hanfodol i ddod yn Gristion. A dyma'r hedd na wyr yn byd amdano. Hedd, perffaith hedd, a ddaw trwy ddwyfol oes fydd ar y mynydd. Trwy ddwyfol oes y Crist croesoeledig. Tangnefedd Duw, ia, sydd i'w chlaw pob deall. Ac yna dyma gwir y feddod. Ateb y gweddian trwy'r waredigaeth. Ac wele angel yr arglwydd a safodd ger llaw. Geiriau yna'n taro cloch, yn union fel y safodd ger llaw. Ac yn adoli cyntaf hwnnw i gyhoeddi fod gwaredigaeth wedi dod. Canis ganwyd i chwi heddiw geidwad. A mae'r angel cyhoeddi hynny yma hefyd ydy. Yndi, rhwng cwsg ac effro Pedr, ac fydd eich rhaid i'r angel roi pwniad go dda i Seimon Pedr i'w ddeffro fo o'i drymgwsg, ac hefe adrawodd ystlys Pedr ac ei cyfododd ef. Pwy? Neu ar ba ffurf tybed oedd yr angel? Chawn ni ddim gwybod. Y cwbl a wyddon ni ydy. Mae angel anfonedig oddi wrth Dduw a neb arall oedd o. Ac wele angel yr arglwydd a safodd ger llaw, ac oleini a ddisgleiriodd yn y carchar. O'na oleini mawr hefyd, a hwnnw'n sicr yn arwydd o cael. Ond nath hwnnw chwaith ddim deffro Seimon Pedr. Felly, goleini mawr, pwniad i Pedr, ac yna'r bloedd, cyfod yn fuan, a'i gadwyni ef a syrthiasant oddi wrth ei ddwylo. Mae Duw yn ateb gweddian aml mewn ffordd wyddwch chi sy'n gallu syni rhywun. Roedd yr hyn a ddigwyddodd yma yn y carchar oedd y peri syndod a'r hyfeddod i Pedr. Mae'n sioc ac oedd o'n credu mai breuddwyd oedd y cyfan. Ond erbyn adnod 11 a fy'n tabellach o garchar, a'r angel wedi ymadal, mae o'n sylweddoli o'r diwedd nad breuddwyd oedd y waredigaeth hon, ond ffaith. Digwyddiad ffeithiol, hanesyddol, ddigwyddodd, ac yn wir rhywbeth oedd yn wirthiol, ymyraeth o'r uwch naturiol oddi wrth Dduw ei hun. Ac mae o'n cyrraedd tŷ Mair, mam Ioan Marc, lle roedd llawer, fel mae gair yn dweud, lle roedd llawer wedi ymgasglu ac yn gweddio. A mae o'n curo'r drws a mae'r forwyn, chode, yn ateb. A pan nath honno adnabod llais, Seimon Pedr, roedd ei llawenydd i mor fawr nes yr anghofiodd i ddatgloi y drws. Mae rhedag at y gweddiwyr i'w hysbysu fod eu gweddia nhw wedi eu hatab. A beth oedd ymatab y cwrdd gweddi chyfeddol hwnnw tybed? Dim llai nag anghrediniaeth lwyr.
yr o'i tîn yn fydu, meddan nhw thi. Twtlol, pedair wtlan, pedair siarad y wirio neud i. Ond wedi agor y drws, hwy a'i gwelsant ef ac asynasant. Maen nhw'n awr yn credu, siwr iawn, ac maen nhw'n syrdanu at allu yr adfeidrol ddiw. Ydych chi gweld ffidiau oedden nhw wedi bod y gweddion oedden, ac yn ymbil, yn dair yn ei dagra ar ddiw am ymwared. Nid mynd trwy'r mosiwns, fel rhyw fath o ddyletswydd fecanyddol, yn ei hing, yn ei hargyfwng, yn ei dagra, roedden nhw'n gwybod a chredu un ffaith bwysig. Gyda Duw mae pob peth, pob peth yn bosib. Ngeiriau Pedr Fardd, cagluniaeth fawr yn ef, o'n plaid, ei holl olwynion tri, ac o'r air môr pe byddai raid, mae'r afael sicraf fry gyda Duw. Roedden nhw hefyd yn gwybod sut i weddio, a beth i weddio amdano. William Carey o'n i cenadwr mawr y bedyddwyr yn India ddwedodd yn gofynwch beth efo, am bethau mawrion gan Dduw, ond hefyd disgwyliwch am bethau mawrion oddi wrth Dduw. Ac fe gadwyd Pedr tan yr eiliad ola, mwy na lai, cyn i achub. Roedd Duw oedd am brofi ffydd Pedr yn sicr, a'i gyd Gristnogion, profi i dyfal barhad, profi i teirineb, a'i hymddiriadaeth lwyr ynddo fo, a fo'n unig. Ddim mewn rhyw ffawd, na lwg, na nerth a doethineb dynion, ddim byd o fath, yn nyw yn unig, y mae'r afael sicr. Sylwch hefyd, mae nid mewn gweddi roedd ei ffydd, mae hyn yn bwysig, nid mewn gweddi roedd ei ffydd. Rhywbeth a wnawn ni ydy gweddio. Dylai ffydd bob Cristion trwy weddi, ond bob amser fod nid yn y weddi hun, ond yn nyw. A'r weddi honno yn cael ei offrymu yn heiddiant ac yn enw Iesu Grist. Felly, dyna chi hanes rhyfeddol rhyddhau Simon Pedr o garchar Herod ac o lyd y dienyddiwr. Mae'r hanes yn dydy'n llawn gras ac yn llawn gwersi pwysig i ni gyd. Felly, dyma ddod at ail ben fy mhregath yn fyr iawn hwn, sef fod yr hanes yma yn darlunio'n gryf ac yn amlwg iawn garchariad arall nodedig, sef y carchariad a'r rhyddhad mwyaf a fu erioed yn holl hanes y byd a'r bydysawd. Rhyddhad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist o'r bedd. Ystyriwch y ffeithiau gan sylweddoli fod Simon Pedr yn y fan yma, mae o'n cynrychioli Iesu Grist. Hynny ydy pregethwr yr Efengil ydi o. A prif waith Pedr yn pregethu ydy feirwch ac Efengil gras i bechaduriaid colledig sydd wedi'i wneud o'n gynrychiolydd Iesu Grist. Yn hyn o beth mae o'n gynrychioli Duw ei hun, Duw y mab. Mae o wedi cyflawni gwirthiau hefyd fel yr Iesu, gan enyn digofaint pwy, yr archoffeiriad a'r Sadwceaid, y bobl grefyddol, ac yn arbennig i cenfigen nhw. Felly hefyd, Simon Pedr, fel yr Iesu, mae o'n cael ei garcharu ar wyl y baracroiw ar un o William awr grefydd Iddewig, fel y cafodd yr Iesu. Mae Herod, gwas y diafol, y brysur yn cynllwynio, yn llawn malais i garcharu Pedr a'i ladd, yn union fel yr awdurdodau yn hanes yr Iesu. Mae o eisoes wedi lladd Iago, yn union fel y lladdodd taid Herod, Iwan Fedyddiwr. Mae Herod yn gwneud ffrindiau elynion, yn union fel y gwnaeth i daid Herod, gyda Ffeilat, Herod a Ffeilat a ddeutsant yn gyfeillion.
Mae nhw dra awyddus yn dydyn, dyna gair, i blesio trachwant a fiach y dorf. Mewn gwahanol ffyrdd, maen nhw gyd yn gweiddi croeshoeliau'r ef yn y pen draw. O rwan mae'r disgyblion yn swatio o golwg tu ôl i ddrysa caeedig. Un darlun eto, yn dydi, yn athrist ac ofnus, ond eto maen nhw gweddio yn ddyfal ac yn daer. Mae Pedr yn cael ei daflu garchar tywyll du, carchar oedd fel bedd na ellir bydd ddianc ohono. Mae cyfan yn dydi yn canu cloch, clychalawer. Fel Crist yn ta, mae drysau carchar a cadwyna wedi ei cloi yn dyn, heb unrhyw fodd i ffoi. Y maen mawr ar y bedd, ac mae yna filwyr hefyd yn gwarchod y cyfan. Mae'r allwedda fe dybyd yn wylo Herod, yr ei drwg yn unig. Mae'r cyfan ar ben, daeth y diwedd, mawr fodd had i'r gelyn. Mae o'n adlewyrchu'n fawr yn dydi, hanes claddu yr aglwyd Iesu Grist. Ond mawr eto, diolch am hynny. Dyna pa bod ni'n ma pnawn yma. Mae yna rhywun arall ar waith. Mae yna oleuni disglair. Mae yna oleuni dwyfol. Mae fi yw goleuni'r byd. Goleuni sy'n drech na goleuni carchar ar bedd ac uffern. Y goleuni hwnnw a wrthodwyd ac a wrthodir gan fyd syrthiedig. A goleuni sydd yn llewyrchu yn y tywyllwch. Ac tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred. Hwn ydoedd y gwir oleuni a'r byd nid adnabu ef. Ac oedd, roedd yna angel hefyd wedi dod i'r carchar yma. A swyddogaeth nefol arbennig ganddo fo. Mae'r cloion yn agor. Mae'r cadwynau yn syrthio. Mae'r drysau yn agor. Mae'r maen yn treiglo ymaith a carcharor yn rhydd o ofnadwyaeth angau. Felly yn atgyfodiad Iesu Grist. Ymatab y disgyblion yn fanno, eto sylwch, di angrediniaeth, rhyw griw digon bregus oedden nhw o hyd, naif ar unwedd. Mae hyn wedi digwydd mor hyfeddol, mor anhygoel yn wir. Fel Thomas gynt, roedd y lleill fawr gwell. O'n i chafweled ôl yr hoelion oedd i fod Thomas, ynde? Beth am Pedr a Phedr a barhaodd y curo? Ac o'r diwedd wedi iddynt agori, hwy ai gwelsant ef ac a synatsant. Ni chreda fi, meddai Thomas, na fydd angredadyn, ond credadyn. Pan mae Thomas ni weld o, mae o'n credu. Ac wedi'r credu, wrth gwrs, mae yna lawenydd, nefol, mae yna orfoledd, digymysg, a mae hanes rhyddhau Pedr o garchar. Ydy'n hanes gwir. Yn gofnod o'r hyn a ddigwyddodd fel ffaith hanesyddol. Ac yn ddwyfol gelfydd, mae o hefyd yn adlewyrchiad perffaith o hanes gwir arall, hanes atgyfodiad corfforol a llythrenol ein haglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, fore'r trydydd dydd. Hanes, da ni'n canu amdano fo'n tydan? Mi fyddwn ni'n canu amdano fo. Nis gallodd angau dydd al Iesu gaeth, ddim mwy na'r trydydd dydd yn rhydd y daeth. Do, cododd yr Iesu yn wir, a dyna'r ail garchariad, yr ail ryddhad. Ac wrth gwrs mae'r rhaid fod yna drydydd darlun yn yr hanes hefyd. Darlun pur amlwg a darlun pwysica pob enaid unigol, pob un ohona ni yn unigol. Yn syml iawn, mae'r iaith a'r digwyddiadau yn atgoffa rhywun yn syth o hanfodion sylfaenol yr Efengil Gristionogol. Ydych chi'n gyfarwydd â geiriau canlynol yma? Lefarwyd gan Iesu Grist ei hun. Ydych dwi'n siŵr. A maen nhw'n bwysig. Dyma nhw. Chwiliwch yr ysgythurau.
Canys ynddynt hwy ydy chwi yn meddwl cael bywyd tragwyddol. A hwy twy, y Beibl felly, Hen Testament bryd hynny, a hwy twy yw'r rhai sydd yn tystiolaethu amdana fi, meddai Iesu Grist, amdano fo'i hun. Felly mae Iesu Grist yn ei amlygu hun i ni trwy'r holl Beibl. Nid yn y 4 Efengyl yn unig, ond o eiriau cynta llyfr Genesis, yn y dechreuad, y creodd Duw yn nefoedd ar ddaear. Hynny ydy trwy'r gair, trwy Iesu Grist, ail berson y drindod, y crewyd y byd, a phopeth sydd ynddo. Hyd at eiriau olaf llyfr y datguddiad, gras ein haglwydd Iesu Grist, a fyddo gyda chwi oll. Amen. Felly mae'r hanes yma am ryddhau Seimon Pedr o garchar yn dystiolaeth ac yn ddarlun amlwg o'r yfeddod trefn y cadw. Hanes yr achub am Efengyl dras a drefnwyd cynseiliad y byd. Ac efo'r darlun rhyfeddol yma dwi am gloi hyn o bregeth. Darlun o honna ni, darlun o honna i, darlun o bechadur gwan hebobaeth. Yn un o blant anufuddod, yn golledig ac yn gaeth ac yn ysbrydol farw ymhle, yng ngharchar pechod, y carchar tywyll du, ac wedi ei dynghedu yn ddiwrthro i gosbedigaeth a marwolaeth dragwyddol. A mae Seimon Pedr yn yr hanes yn gallu, wel mae o'i mi, beth yna, yn ddrych o bob un ohona ni. Mae Herod yn amlwg yn sefyll dros yr un drwg. Yr un sy'n carcharu, yr un sy'n lladd. Satan ei hun. Yr un ddaeth a phechod i'r byd. Pedlerwr y pechod gwreiddiol. Yr un yn gwnaeth ni oll bawb ohona ni, gan naturiaeth yn blant anufuddod, yn wrthrychad i gofaint Duw, yn feirw a cholledig yn ysbrydol. Pawb a bechasant, ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Ia, pawb. O'r 5 yn Eden, fe o falodd hwn, fy mod i a chitha'n gaeth, yng ngharchar pechod. Fy heiddiant i ydy marwolaeth dragwyddol. Felly ganwyd pob un ohona ni med y Beibl i fod yn gaeth, yng ngharchar yr un drwg. A rwan, ydych chi'n cydnabod hynny? Ydych chi'n cydnabod eich cyflwr gar bron y Duw glân a sanctaeth? Ydych chi'n rhoi eich ffydd, eich ymddiriadaeth yn y pethau anghywir gan fethu ac am gyffred y goleini a ddaeth i'r byd? A'i ffydd yn y nerth eich hunan, yn eich gweithredoedd da honedig eich hunan. A'i dyna sy'n gynnwch chi. O i allu hun sylwch, a llai Pedr fydd ddianc o carchar. A dyna'n cyflwr ni na, dyna'n sefyllfa ni na. Go Pedr yn credu a'i holl galon yn Iesu Grist, oedd o gwybod pwy oedd o. Mi ddudodd o hynny, ti yw y Crist, mab y Duw byw. Oedd o gwybod fod yr Iesu wedi marw'n i le, a'i fod o wedi talu a galfaria holl ddyled a nufuddod oes i Dduw. Ffydd yn Christ a hynny'n unig, trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd nid ohonoch eich hunain, ac yn sicr nid credu mewn rhyw ddysgeidiaeth wirdroedig, fod dyn yn gallu plesio Duw ac ennill ei ffafr trwy fod y blentyn bach da. Peidio bod yn rhy anfoesol, peidio meddwi, byw nhw agos i'w le, bod yn ffeind wrth gymydog ac anifeiliaid i reswm. Neu hyd yn oed ddarllen y Beibl a gweddio bod y ffyddlon yn y capel, cofiwch pethau i'w croesawu ydy'r heina i gyd. Ond fe all yr anffyddiwr mwyaf wneud y pethau yna i gyd. Mae o'n dal yn anffyddiwr, mae o'n dal yn golledig. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy Iesu Grist a'i farwol glwy, nid ennill bywyd tragwyddol, na'i heiddi awna Cristion,
ond i gael, yn gwbl anheiddiannol, yn chodd gan ddiw anfeidrol. Cydnabod, mae pechadur colledig ydach chi. Yna i difarhau ger bron Duw a chredu'r efengil, yr efengil raslon yma, y newyddion da, sy'n cyhoeddi fod Crist wedi cymryd eich cosb chi arno'i hun ar y groes, a thalu'r ddyled yn llawn. Does dim heb dalu. Choddwyd iawn, nes clirio llyfrau'r nef yn llawn, heb ofyn dim i mi, ac yn yr hanes dan sylw, mae yna un digwyddiad pwysig arall, sy'n byrlymu o ddoethineb dwyfol, ac yn cwblhau y darlun o'r iachawdwriaeth sydd yn Iesu Grist. A wir i chi, fel hyn ar ddiwedd fy mhregeth, dyma ddwad o'r diwedd, mewn ffordd, at adnod y testun, yn y gweithfed adnod. Mae gan yr angel neges i Bedr oddi wrth Dduw. Dyma fo'r gorchymyn. A dywedodd yr angel wrtho, bwrw dy wisg amdanat a chanlyn fi, a neb arall. Dyna mae'r efengil yn ei ddeud wrth bob pechadur sydd eisiau cael maddeuant a chael ei ryddhau o garchar pechod. Gwrando bechadur trist, rydw i wedi paratoi gwisg i ti, i'w gwisgo, yr unig wisg y gelli di ymddangos yn ddi, ger bron Duw, yn lan a chymeradwy, lliain main cyfiawnder y saint, y wisg ddisgleirwen olau, a'r guddio dy bechod yn llwyr, y wisg ar ei fynediad i ti i fwrdd gwledd, priodas mab y brenin, gwisga amdanat yr arglwydd Iesu Grist. Hynny ydy cred ynddo, a byddi byw. A dyna ydy'r efengil Cristnogol, gwisgo cyfiawnder Crist, pledio heiddiant Iesu Grist. Roedd Pedr, welwch chi, wedi credu, ac oedd y wisg ganddo eisoes. Roedd o'n gwisgo cyfiawnder Iesu Grist. Roedd o'n pledio heiddiant Iesu Grist. Roedd o'n adnabod Iesu Grist fel i arglwydd a'i waredwr trwy hyn a wnaeth Crist drosto a Galfaria. A dyna y gwahoddiad i chitha bob un sy'n gwrando. Gwisg amdanat y wisg dwi'n eich hynnig i ti, meddai Crist, a chanlyn fi, ac sawla ddel ata fi, nis bwria fe allan ddim. Dewch hen ac ieuanc, dewch at Iesu mae'n llawn bryd, chyfedd a mynedd Duw, ddisgwyliodd wrthym cyd. Aeth yn brynhawn, mae yn hwyrhau, mae drws trigaredd heb i gau. Mae'n wachoddiad i bawb trwy Iesu Grist yn unig er mwyn ei enw. Amen. Fe ganwn ni derfynu'n hwydfa, emyn rhif 179. 179, mae carchar orion angau yn dianc o'i cadwynau a'r ffordd yn olau dros y bryn o ddymder glyn gofidiau. Died yw fy nghalon, mae'r Iesu yn dal yn ffyddlon, ei reolwr yw tu hwnt i'r llen, ac ar ei ben borgoron. 179.
Gras Cynhaliwyd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll. Amen.